Nyob zoo na, ntawm no kuv coj koj kuv peb sawv daws pem noj ntses nyob rau sab Moos Moj na, ntawm no yog ib tug dej nyob rau sab Moos Moj na, lub zos Thaj Vias na. Pem dej no lawv hu ua dej Nab Hoos no na. Peb pov ib lub nplaum rau hauv peb pov muab ntses na. Lawv tias tus dej no ntses coob tag nkaus no, pov xwm pov kheev lub nplaum rau na. Peb tag puas muaj ceem, muaj ceem kawg nkaus na lub nplaum no. Nws xa ua nws dej nto nplig rau hauv tab pw dej twb los xwb no, seb puas pom ntsis ntab na. Los qw ntawm seb puas pom ntsis ntab na. Npaj ib tug pom pom tau noj na. Peb txhua ntses no saib na, Ib tug los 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 tsuas. Saib ces kuv mam coj peb mus noj xwb na. Tam sim no los nag lawm, no ces yuav thaij tsis laib lawm rau qhov los no loj heev na. Xov tooj twb tas li na, kuv mam coj peb cov noj ntses xwb na, qhov twg los xyov tau quav tau hau ntses noj thiab na. Ntawm no na, peb tab tom noj na, peb coob kawg nkaus na. Nyob rau sab Moos Moj no cov kwv tij Hmoob Vaj, Hmoob Loj, Hmoob ub Hmoob no peb sawv daws tuaj tag nrho. Kuj tsis yog hais cas nyob rau hauv sab ub zos Qhas Npias no thiab tseem tuaj puag sab Xias Khuam tuaj thiab na, Phuam Txaj Vam tuaj tib si thiab na. Tuaj los tuaj noj ntses, sawv daws tuaj ua ke kom lom zem xwb na qhov no na. Qhov no tsis tau suav thiab muaj tsawg leej tab sis mas ze li ntawm 20 tawm leej na qhov no na. Luag 30 leej na. Yog ib cov coob kawg nkaus na, hnub no yog ib hnub zoo thiab ho tsis zoo thiab. Tuaj txog nram lub dej no ntuj tseem los nag thiab thiaj tsis pom qhov peb khaws ntses ko tag na. Coob tag npaum no na, qhov no peb sawv daws tuaj peb ntses xwb. Yog leej twg xav noj ntses thiab no ces tuaj rau sab Moos Moj no na. Tuaj rau sab Moos Moj no rau kuv mam coj pem noj na. Nyob rau sab no, dej no yog ib tug dej loj thiab tu siab kawg nkaus thiab na. Tus dej no ces muab hais los ces ntes kiag ntawm lub zos Qhas Npias los mus rau puag nrad, tab sis mas peb mus noj puag nram qab deg na. Dej loj kawg nkaus li, yog tias yus hla xwb ces hla tsis dhau li na, kwm xwb mas kwm tsis dhau na. Peb caij lub tsheb nram tuaj na, lub tsheb nram los tus tsheb màu ô, ib txhia tus tsheb, lub tsheb no. Tam sim no peb noj tag nrho li no na, peb noj tag nrho no ces nyias rau plab zom zaws ces nyias los npo nyias plab xwb na yog no na. Tag qhov no peb yuav mus txhom tauj pem na, peb yuav rov qab mus txhom tauj pem toj pem. Qhov no kuv tsuas yeem me no rau nej saib xwb na. Kuv tsuas qhov ntau tshaj no na, tsuas qhov ntau tshaj no kuv mam ua rau peb saib rau daim ob na, daim ib kuv los xaus li no xwb, tshuav daim ob peb mam ua saib dua na, daim ob yog tom ntej no kuv mam tso ntxiv.